dezyenm erdtan, apartir 7 er ziska 8 er, konm dabitid, nou pran 40 minit ladan pour nou fer nou topik konversasyon. E ozordi, i pa okenn diferans. Ozordi, nou pou zwenn en msye, en Seselwa, anefe, en zabitan Glacis, si mon pa tronpe. Si ankor Glacis, en, sipoze en zabitan Glacis, salam bann zabitan Glacis, salam bann peser Glacis, mon konnen zot get nou dan bomaten. So, nou pou rankontre ozordi Msye Percy Vidot, ki pe konmans en zoli proze, e nou kapab dir en lekol vokasyonnel. E ozordi nou pou aprann plis lo la, se PALS, e i Bridging the Gap. E ozordi nou pou aprann lo son strategic plan 2019 a 2025. Mon annan gran plezir ozordi bomaten, medam e mesye, pour dir ou ki dan lakour, si ou anvi partisip dan nou konversasyon, nimero pour text BZS 252 01 70, ou sinon, ou kapab donn nou en pti call lo 428 97 64. Toulede i laform ki ou kapab kominik avek nou pour share ou lopinyon, demann ou kestyon, e apre tou, parey nou toultan dir, nou ankouraz ou dan lakour pour form par nou konversasyon, OK? Isi landrwa kot nou demann kestyon ki bokou pa anvi demande, me tou dimoun i anvi konn larepons. Lo sa not, nou dir bonzour, Percy. Percy, bonzour, koman sa va? Bonzour, Sylvie, e bonzour tou dimoun ki a lekout. Koman sa va? Ase byen. En pti pe boner pour ozordi bomaten, non? Ouswa ou en dimoun ki lev boner toultan? Labitid, toulezour, mon pa en dimoun ki dormi gro sonmey. Wi. Bomaten, granmaten, fini leve. Dan ki ler ou leve tou le bomaten? Well, apepre. Pli tar, dan bann 4 er edmi, 5 er, mon fini leve. Ou, ou parey nou menm, dan 3 er bomaten. All right. So, Percy, ozordi nou vin koz en pti kou lo PALS, si mon pe byen dir la, en, PALS. E sa, parey mon war la, ou dir en vocational school. Vocational school. Bridging the gap. Yes. So, premyerman, mon a demann ou, lekel Percy? Apre nou ava al dan PALS. OK. I bon, kestyon i bon. Se ki mon dabor, mon Percy Vidot, mon grandi Glacis. E petet avan ler ki mon al lo sa ki mon pou eksplike, mon ti ava swete dir kwa vreman ki kalifye mwan pour vin dir sa ki mon pe al dir. OK? Mon lekol, preski tou mon lavi mon dedye a konstriksyon. Mon lekol depi primer ziska finisyon primer, mon fer tou lekol sarpantye. Mon dir, me ozordi, mon pas atraver bann dimoun parey konman Sir Etienne Constant. Malerezman, in desede. Mon fer NYS kot mon pas atraver bann lezot enstrikter. An finisyon NYS, mon sorti premye dan Industrial Art. E apre, mon ti al Politeknik pour en an. Wi. Lide sete pour vin en construction engineer. Me malerezman, mon ti bezwen koup mon letid kourt akoz pour rezon finansman, paran pa ti tro kapab afford sa bann letan. So, mon ti'n ariv 17 an, mon ti war ti'n ariv ler mon ti kapab al travay pour kapab soutenir lafanmir. Me apre ki mon fer, mon plito, war, mon envesti dan mon ledikasyon. E se sa ki'n donn mwan sa lide pour kapab ozordi vin devan, fer ki mon servi sa menm prosedir ki mon fer, ki lezot zenn ava war sa abilite pour fer li koumsa. E zot a kapab epanouir atraver sa progranm mon pe esey met an plas. E zisteman, si nou vwar ki ou menm, ou, dan ou lavi, ou parkour, ou'n grandi, parey nou dir, dan sa karyer. Yes. E ozordi, ou'n ganny sa, parey nou dir, sa nide pour share sa leksperyans avek bann zenn atraver sa proze ki ou pe fer, PALS Vocational School Bridging the Gap. Annou koz en pti pe lo sa linisyativ PALS li menm. Kan ti konmanse sa? Linisyativ li menm li in konmans depi, anefe, lide ti en lide orizinal depi ler mon ti konmans annan lide pour al dan biznes. OK? Mon lentansyon sete pran etranze ki pou travay isi e anmenmtan servi sa bann etranze a en serten pwen ki biznes ti pou'n kapab debout lo son lipye, train bann zenn ki fer zot apresye sa lar konstriksyon. Wi. OK? E akoz mon santi pour dir zenn i devret konpran pour dir konstriksyon i pa zis en pti sapat may dan pous avek en pti lenz sal lo ou, ou pa ase. E petet sa i diskalifye lefe ki mannyer bann zenn i get lakonstriksyon dan premye plas. Wi. Alor, sa lide pour fer sa lekol vokasyonnel, i enn ki mon santi i devret kapab ganny enplimante lo en baz kot bann zanfan i ganny, petet si mon pou met li dan lot fason, annou pran parey en foutboler, Sylvie. Si pour ou vin en bon dimoun ki ti tap byen free kick, ok? Se routine, ok? Toulezour se routine, ou coach i pou donn ou routine, routine. Ou bezwen practice. Practice, ok? E se sa egzakteman ki mon lentansyon. E parey tou koman mon dir avek bann dimoun dan bann lotorite, kote ki nou perdi sa zenn, ok? Ler en zenn lekol, i nepli anvi annan nanryen pour fer avek akademik, initil ou fors li pour li fer. Akoz i pa pe montre lentere. I pa pe montre lentere, ok? E se la kot ou pran li, ou anvoy li dan en lot progranm pour li al avek en kontrakter, avek en lot landrwa pour li al aprann travay. Me avek tou respe ki mon annan pour tou kontrakter, petet i annan ki vreman i ti ava swete montre, donn plis letan sa zanfan pour montre keksoz. Me li, a lafen di zour, ki i pe rod son profi lo louvraz ki i pe fer. Wi. I en biznes apre tou. I en biznes. I lozik sa. Ok? Wi. E alor, ki i pou fer, i pou aparaman, i pou met avek en dimoun laba konman helper, konman, e sa manrmay petet, sa letan ki i ti pou aprann sa metye, i pou pran li plis letan, akoz i pa pe ganny sa ase sa. I pa pe ganny sa fondasyon, sa labaz, parey nou dir. I pa pe ganny sa teknik, sa latansyon plis. Sa theory, parey nou dir, pour aprann. So, en kestyon ki mon ti a kontan demann ou, Percy, ou'n dir ki i en vocational school, e eski petet dan ou proze li menm li, ler ou ti pe fer ou proze, eski ou'n diskit avek Minister Ledikasyon, lekel bann stakeholders, bann partners ki ou'n koz avek pour kapab met sa progranm an plas? Ok, kestyon vreman enteresan. Sa proze li menm li, in ganny en very good acclamation from PS Lanplwa. Wi. In donn mwan en zoli let konmkwa pour dir i en proze ki vreman enteresan ki gouvernman i. E lately, Minis Valentin, mon ti annan en antretyen avek li, e Minis Valentin ti overwhelm avek lide pour fer en tel proze. Ok, e li menm li in dir mwan pour dir, partou kot mon ale, kot mon pe rod lasistans pour met en tel proze an plas, fer konpran pour dir Minister Ledikasyon pe back up, pe donn son full sipor sa proze. Ok? Me petet i annan bann serten pti konstrent ki'n arive along the way. Se pourkwa ozordi mon'n vin isi, akoz mon pe esey reverse the process of ki mannyer pour enplimant en tel proze. Ok. Ok? E sa i baze akoz mannyer mon ti'n planifye li orizinalman, se ti pour ler ki mon biznes ti pou'n prosper, se ti atraver mon prop finansman ki mon ti pou asiste pour fer keksoz marse. Wi. E malerezman, mon'n pas dan de trwa evantyalite. Mon'n fer aksidan ki ti'n preski kout mon lavi. E dan proze ki nou ti'n fer ki avek move tan in ganny andomaze. E i annan menm a en serten pwen kot kliyan ki nou ti pe, in ganny afekte atraver bann, petet mon demann en leskiz la pour bann keksoz ki'n arive. Me selman lide la, se ki the reverse process, se ki nou pou pe fer bann konpetisyon. Nou pe afilye nou avek en lorganizasyon enternasyonal ki apel World Skills Program. Wi. Ok. Kot tou pei lemonn, bann zenn i ale, zot aprann, zot fer li lo baz zot pei dabor, zot fer bann konpetisyon, e apre, a lafen di zour, zot ganny sans pour al pran par dan le nivo mondyal. Wi. Ok? E sa dan li menm, mon lide se ki, pour vin dan bonzour, se ki met lide out there, les dimoun ganny son bann pros and cons, annou rode ki bann lasosyasyon ki deza, Linyon Travayer i deza par deryer proze, Msye Robinson in donn son, i osi in donn son sipor. So, met, anmenn en panel ansanm, ki ava fer ki sa bann zenn i ava ganny, konmsi pour nou kapab kree sa platform ki bann zenn pou pran par dan bann konpetisyon. Wi. Par egzanp, si en pti video ki mon'n anvoy ou, se ki nou annan bann konpetisyon met blok dan laliny. Konpetisyon plastering. E tou sa la i bann skills ki zot pou deza pe aprann atraver sa proze. E ki mannyer i pou vini, se ki kot i pou vin enteresan, se ki inisyalman nou pou servi bann zanfan ki'n deza sorti dan bann lenstitisyon parey SIT, anba bann training program. Sa bann zanfan, zot pou vin the main competitor. Ok? Zot ki pou vin, e zot a zot tour, zot ki pou al rod enn sa zanfan dan zot vilaz, dan zot distrik, kot zot fofile. Zot ki pou anmenn enn sa zanfan ki pe ankor pe dili dali, pa konnen kot pou ale. Zot pou anmenn enn sa zanfan konman zot helper pou vin ed zot. Sa zour i pou dir, be, dan sa konpetisyon laba, annou ale, vin, ou a dan mon blok, dan laliny, lot, lot. E sa konpetisyon, alafen di zour, i pou annan en pri avek. OK? E nou lentansyon se fer li tou le 6 mwan. OK. Pandan 6 mwan, ki nou santi pou dir en time frame ki, avek sa routine ki mon'n dir ou, manrmay pou aprann, se apre sa 6 mwan, tou le 6 mwan nou pou annan sa konpetisyon, kot la, li prezan sa zanfan ki in sorti dan kominote, li pou ganny ankouraze par sa enn ki la, ki li in enserten. E alafen di zour prezan, se, i petet i menm sa landrwa la, kot bann biznes i pou kapab vini pou idantifye bann skills. OK? E alafen di zour prezan, se ler nou pou'n petet midi lannen prosenn, kot nou pou'n kree ase bann winners konpetisyon, nou pou'n idantifye ase bann skills. Wi. La i pou letan prezan kot nou pou rod met enplimant en tel lenstitisyon. Dan sa konpetisyon, eski i annan laz, en serten kategori laz, eski ou pou desifre zanfan avek adilt, ou sinon tou pou dan menm kategori? Mon pe kit li open pour le moman. Mon pe kit li akoz, parey mon pe dir, i en keksoz nouvo, mon konnen i pou annan en valer nasyonal definitivman akoz lo kalite keksoz ki pe ganny ofer ladan. E se pourkwa se ki, me selman aktyelman la, nou pe met li 22 an. Wi. Savedir bann manrmay ki 22 an, nou konnen manrmay in fini lekol, you know. Bann ki pou the main competitor. Wi. Pou met li 22 an. Prezan li a son tour, son helper, i kapab al rod enn dan 17 an, 15 an, ki i ava en source of motivation, i pe anmenn li. Savedir i pou 22 an an montan, wi, me selman, eski pou annan en limit kantite dimoun ki pou kapab partisipe dan sa konpetisyon? Parey si nou pe dir Sylvie pe partisipe, Sylvie deside pou anmenn Percy avek li, eski Sylvie i annan drwa konbyen asistan pou li anmennen? De, trwa, kat, konbyen? Well, sa i pou tou depan lo letan nou pou'n kree sa panel. Wi. Letan annan bann diferan, akoz nou pe antisipe anmenn bann ansyen enstrikter ki'n fer politeknik. Wi. Mon konnen i annan bokou zot out there ki ozordi pa pe neseserman pe fer sa metye. So that will be a good opportunity pour zot vin on board, pour zot donn zot sizesyon lo kwa ki best way. Wi. Si nou krwar pour dir sa mason pour li met 100 blok dan laliny, i bezwen de helper, sa i pou up to the panel pour deside. OK. Apre, alafen di zour, i pou en panel, sa ziri pou, sa panel of jury, se sa bann kriter ki pou servi pour li zize lekel ki'n sorti venker. E nou le fer li lo en league system, kot petet alafen di, akoz nou met en very good price. Nou le met 15 000 roupi pour premye pri, wi, 10 000 roupi dezyenm pri e 5 000 roupi trwazyenm pri. Wi. Alors ki, alafen di zour, sa zanfan pou'n pran par dan konpetisyon, i pou war li pe sorti, i pou look forward pour li for the next competition, e anmenmtan, i pou konnen pour dir i pe sorti avek en keksoz ladan. Bon, en kestyon ki'n antre, dan sa konpetisyon, eski i pou zis Seselwa ou sinon bann etranze ki annan sa bann skills pou nobou partisip dan sa bann konpetisyon? Pour mon proze, fransman, mon le dir, mon le met li zis Seselwa. Zis Seselwa. Akoz le bi se pour mon oule ki demen nou pe kree otan bann releve zenn, wi, ki pou aprann apresye sa lar konstriksyon. Percy, petet sa kestyon ki mon pou demann ou ozordi, nou vwar kot konstriksyon i enn bann landrwa, lendistri kot i annan bokou etranze ki pe antre dan sa lendistri. Bokou lakonpannyen konstriksyon i dir ki dezole, zot pa pe ganny sa kantite workforce ki zot bezwen pour zot parey pour fer zot prop proze. E zot bezwen rod etranze pour antre dan sa lendistri pour ede build sa lendistri e fer sa bann travay marse. Kestyon se akoz zenn Seselwa pa enterese dan travay konstriksyon? Se sa egzakteman akoz ki'n pous mwan pour fer en tel proze. Akoz i annan en mindset dan lespri zenn, parey mon fek dir taler. Nou krwar pour dir sarpantye, mason, i zis en pti sat may dan pous, ou met en pti lenz sal lo ou, bomaten ou vini. Non. Konstriksyon in evolye ozordi zour. Konstriksyon, ou vin, ou dan en over, e sirtou si ou en lakonpannyen ki pe get safety at large, ou bezwen dan ou safety boot, ou bezwen dan overall, ou bezwen dan ou bann safety gears. So, se sa ki atraver sa bann diferan platform ki nou pou kree, se pou fer zenn aprann apresye sa lar konstriksyon. OK? E an fezan sa, mon asire pou dir a en serten moman, nou pou pe dousman, dousman devlope ki letan zenn pou apresye sa lar, se ki nou pe otomatikman, nou pou pe kree sa workforce, sa bann dimoun ki nou pe rode pou enterese dan sa domenn. Parski ou'n koz lo finans, i enn bann fondamantal pou fer mars en proze, e mon'n ganny sans pou mon rankontre bokou bann diferan NGOs, bann lasosyasyon ki'n vin devan la lo platform Bonzour Sesel pou koz lo zot bann proze. I annan bokou zot ki'n travay pou ganny bann grants, i annan bann ki'n ganny atraver Minister Finans, i annan bann ki'n ganny atraver bann lasosyasyon enternasyonal. Petet kestyon avek ou, se akoz petet ou pa pe aim pou ou rod en grant avek en lorganizasyon, ouswa atraver minister, pou ou kapab fer demars, ou fer demare ou proze? Definitivman. Se pou sa, ankor enn fwa, se pou sa rezon ki mon'n vin dan Bonzour. OK? Akoz mon'n deza ganny backing neseser, ki mon annan Minister Lanplwa, Minister Ledikasyon, ki pe donn sipor proze. Alors la, in ariv letan pou put it out there. Eski zot pe donn proze sipor finansyerman ousinon verbalman, zot pe asosye zot avek sa, sa proze? Zot in verbalman asosye zot avek proze. OK. Me aktyelman, mon'n deza pe fer, akoz definitivman nou bezwen en teren. Wi. Mon'n deza ekri Minis Lendistri Providence pou nou ganny en landrwa pou nou kapab fer en tel proze, zot pe get dan posibilite. Me, e se sa prezan, atraver letan nou pou'n fini met tou sa bann konsep an plas, se la ki nou pou prezan, ki nou kapab rod sa mwayen finansman pou nou kapab fer bouze sa proze. OK, so en proze ase enteresan, e pou ou ki annan kestyon, parey nou dir, ou kapab form par nou konversasyon, nimero pou text i BZS 252 01 70, ousinon ou kapab donn en pti call lo 428 97 64. Sa i nou de nimero ki ou kapab fer konversasyon avek nou konsernan sa proze ki Percy Vidot i anvi fer pou ed bann zenn ganny lanmour pou reantre dan lendistri konstriksyon. Petet, Percy, ou'n dir ki nou pou retourn ankor, mon konnen ou pe koz ou konpetisyon, me nou pou retourn ankor lo ou proze Bridging the Gap Vocational School. I deza annan lekol selman ki pe montre konstriksyon, nespa? Definitivman. Me kot mon santi pou dir, i annan, parey mon met mon underscore la pou mon, sa, se bridging the gap. Wi. OK? Mon anvi, nou anvi ki nou bridge sa gap kot lenstitisyon aktyel pa pe, mon pou dir, petet pa pe met port ase latansyon lo la. Wi. OK? Akoz pou le senp rezon, se ki nou bezwen fer referans avek sa zanfan, i annan anvi aprann. Si nou pe mazin montre li sa metye vokasyonnel, se ki nou pa pe kapab fors li pou li pran en size akademik ki i pa pe enterese avek a ler aktyel. Wi. Sa i enn bann defayans. E mon pa pe dir pou dir non, sa zanfan pa devret aprann akademik. Petet annan dimoun ki ava argimante, ava dir, be, mon pou pe kree en sosyete iletre kot dimoun pa konn ekri, pa konn lir. Me mon pran legzanp lo mwan menm. OK, par egzanp, mon bezwen sorti dan lekol. Me apre ki mon fer, letan, sa letan, ou pa pe war sa lenportans sa lakademik ou. Me enn fwa ki ou dan en lanplwa, ou pe travay, ou pe ganny ou en saler. La, letan ou pe imazin pou al labank, pou al isi, pou al fer bann prosedir isi laba. Wi. La kot ou pou war pou dir, be, mon bezwen en pti morso lentelizans pou mon kapab fer bann keksoz. E se la kot en lot lenstitisyon i antre, Sylvie. E si mon pe konpran ou byen, ou pe plito aim pou bann zanfan ki pa neseserman ganny sa bann pwen neseser pour antre dan lekol pos-segonder, kot i montre konstriksyon. Me ou pe aim pour sa bann ki petet i pe sorti dan S4, dan S5, ki santi zot pa anvi al dan pos-segonder, zot anvi antre dan lemonn travay, e ou pe ankadre zot pour met zot dan sa plan. Progranm pour ankadre zot. OK. E se sa ki apel bridging the gap, akoz parey mon'n dir boner, akoz la kot nou perdi. Wi. Se la sa ki annan sa koridor, kot nou perdi sa zanfan, kot ler in ariv la, wi, i pa anvi kontinyen okenn size akademik, ou met li avek, ou atas li avek en biznes ki met li konman labourer. Alors, pour li, i pa le fer labourer, i pa le fer lakademi. Wi. Prezan, kote i ale? Eski ou pe ouver zot swa? Ou pe senpleman, ou pe donn zot sa swa, posibilite pour annan plis swa, parey nou dir. Egzakteman. E i annan kestyon ki'n antre, Percy ki pe demande, eski ler ou pe ankadre zot dan sa lekol, pareyman ki lekol pos-segonder i donn zot en pti allowance, eski ou osi ou pe fer provizyon pour donn zot en allowance, akoz parey la nou konnen, si ou ti pe travay avek, ou ti pe petet mazin partnership avek Minister Lanplwa, URS in arete. Wi. So, ki mannyer zot pou benefisye atraver zot travay ki zot pe fer? Sylvie, ozordi, en kontrakter, i pey li omwen, pour anmenn en travayer etranze dan pei, minimum ki pou pey li 25 000 roupi. Wi. Ler in fini pey GOP, in fini pey tou son bann zafer. Alors, se atraver sa, se redivert sa bann fason ki zot fer sa bann lenvestisman. E sa lenstitisyon, i pran landrwa kot kontrakter, i pran landrwa kot zot pou frekant bokou. Akoz ler ou pou vini, ou pou dir, ou be, get mwan, se mwan, ou a Paul, ou a Jean-Marc laba, ou a, i pe konmans pare li. I pe nobou met son blok byen, i pe nobou plonm byen, met drwat. Be, a serten pwen, sa kontrakter li, dan plas ki ou pe peye pour anmenn en etranze dan pei. OK? Se la kot zot pou nobou redivert zot finansman, petet envestir dan sa zanfan, e lafen di zour sa zanfan in pare, pran li e ou pey sa lenstitisyon en serten fee pour sorti, pour al avek li. Wi. OK? E petet anba lasosyasyon kontrakter, la i ava loportinite kot si nou dir vreman pour dir nou annan zenn aker, nou anvi ganny Seselwa pour travay. Me la i pou loportinite pour tou sa bann biznes out there kontribye ver sa lenstitisyon, nou a kree en serten mekanizm an plas, kontribye ver sa lenstitisyon kot sa zanfan, apre, alafen di zour, i ava dan sa loportinite kot nou kapab donn li sa serten incentive parey nou pe dir, oubyen petet menm si demen bomaten gouvernman i vwar vreman, vre, i vwar pour dir sa i en keksoz kot ki pe ed lasosyete, ki pe ed pei. Wi. Dan plas ki annan tou sa milyon ki pe kit pei an term saler pour etranze. Petet letan i pou pe koup lo sa ki pe kit pei. Then i ava en loportinite pour envestir dan en tel lenstitisyon pour sa bann incentive. Sa progranm, parey ou dir, i pour en lekol, i pour enstri bann zenn pour ganny lekspertiz e skills dan sa domenn konstriksyon. Konbyen letan, parey lekol nou konnen, ler manrmay i al pos-segonder, zot fer 1 an, ouswa 2 an dapre zot kalifikasyon, zot sertifika ki zot pe fer. Kestyon petet mon pou demann ou, konbyen letan sa bann zenn pou travay dan sa progranm e ki zot rannman at the end of the day? Nou pa pe koz an term finansyel, me an term kalifikasyon, eski zot pou ganny en sertifika ki rekonnet internationally, ou sinon, eski lokalman ou pe travay avek, parey ou'n dir, ou fer kozri avek Minister Ledikasyon, eski ou bann zanfan dan sa progranm petet pou ganny sa posibilite osi apre pour asiz legzanmen parey bann zanfan dan pos-segonder pour kapab fer zot sertifika? Kestyon vreman enteresan. Mon byen kontan yer swar dan nouvel, mon krwar ki SQA, mon krwar in reget en pe son fason ki i validate kalifikasyon bann zenn. Wi. E la i pran loportinite ankor. Kot petet, mon krwar, zot deza afilye avek City and Guilds. La i pran loportinite kot SQA i ava dan sa pozisyon pour li validate skills sa bann zanfan ki zot in aprann atraver lenstitisyon. E ankor enn fwa, i annan lot lenstitisyon ki benefisye ankor. Dakor, bann manrmay, demen, la zot pou pe al travay, pe ganny saler. Zot pou bezwen al peye pour al fer en tel servis. Wi. OK? So, i en win-win situation letan ou get li. E ki en pti pe bann konponan, ler nou dir en zanfan i kalifye pour li antre dan son progranm, eski annan bann kriter ki pou ganny set pour sa bann zanfan antre dan sa progranm, ou sinon nenport ki kapab vini pour antre? E ki en pti pe fondamantal dan sa progranm, pour ki manrmay pou aprann vreman dan sa progranm? OK. The challenge, i pou, konmsi nou dir, challenge i real. Akoz out there, i pou definitivman, i pou annan diferan. Wi. Diferan manrmay ki pou vini, i pou annan, nou konnen pour dir diferan dimoun i annan diferan mantalite. So, nou pou sey as much as possible pour nou kapab sey ankadre tou zenn ki enterese. Fiy, garson, ki pou enterese pour take up sa progranm. Alor, se, nou pou le ki tou sa bann zanfan, zot vini. E apre, a lafen di zour, then nou pou war pour dir avek sa vigorous ki nou pe mete pour sa zanfan kapab aprann. Wi. Se ki la kot nou pou santi vreman. Akoz la i pou napa en rezon pour li dir, pour dir, be, la mon pa pe kapab fer sa akoz sa i pou petet, i pou the final stop. Kot ou pou dir, be, petet la gouvernman oubyen bann enstitisyon nou pou dir, be, la kot nou anvoy ou, la nou asire pour dir ou devret pe kapab aprann en keksoz. Mon annan en pti teks ki'n antre, Percy, dimoun i dir, bonzour Sesel, vreman en bon linisyativ e i enportan ki dan tou domenn lanplwa i annan sa parey dan lapes, sailing, sarpantye e lezot ankor, e sa dimoun i salye ou, Percy, pour sa linisyativ ki ou pe pran. Annefe, mon pou dir, i zoli lo papye, e sa zisteman, mon ti a wish ki ti ava fasil pour met li an pratik, e petet pa zis sipor lo kote verbal, me lankadreman pour ou kapab fer sa proze konmanse. Kestyon ki bokou pe demande, mwan, zabitan Glacis, eski petet ou'n zwenn ek ou MNA pour diskite, pour koze, pour sey gete si i annan posibilite pour konmans sa proze dan Glacis? Mon konnen Glacis petet parey nenport ki distrik, i annan zot bann problenm sosyal, i annan bokou fanmir ki bezwen, ki annan zanfan ki petet pa santi, mon pa kapab al lekol akademikman, me mon pare pour mon antre dan en lekol vokasyonnel ki donn mwan en soutyen avek, montre mwan mannyer pour servi mon lanmen, parey nou dir. So, eski ou'n asize petet pour fer dyalog avek ou MNA distrik ouswa ou DA pour ou kapab diskite si sa proze i kapab konmanse dan distrik menm? Aktyelman non, mon pa ankor, me selman loportinite i la pour fer li. Wi. Par egzanp, la ki nou, mon asire apre ki mon pou sorti la, then kot dimoun pou war vreman viabilite en tel proze, then la i ava loportinite, akoz mon konnen i pou annan en laport ouver lo vreman kwa ki, koman i kapab ganny fer. Wi. E ki bann lapros ki nou kapab servi pour fer ki, e mon konnen, Sylvie, pour dir definitivman, zis sa premye konpetisyon ki mon anvizaze konmans li avek bricklaying, kot nou le fer enn boner Desanm, kot nou pou envit omwen en trantenn zenn pour vin pran par, zis dan Glacis, dan lezot distrik, petet vini, mon deza pe rod sponsor avek bann lakonpannyen parey CCCL, UCPS, pour zot kapab petet sponsor nou en pe blok, kot sa bann zenn i kapab vini, e mon konnen i pou enteresan, pour en keksoz parey, kot pei antye pou enterese pour war, be, kot zenn pe fer konpetisyon pour met blok dan laliny, met drwat, apre kot ziz. E demontre bann skill osi. E sa, si ou permet mwan azout en pti bout petet ladan, i en showcase pour bann lakonpannyen konstriksyon. Si ou pe rod en bon mason, ou pe rod sa bann zenn ki annan potansyel pour vin travay dan ou lakonpannyen, e pourkwa pa atraver sa konpetisyon, i enn ki demontre bann skill, kot, en pe parey le 29 Zen, kot zanfan i taye, Percy. Wi. Kot sa ki tay byen 100 met, 200 met, 400 met, i ganny dekouver, i antre dan tim nasyonal. So, pourkwa pa ou, konman en lakonpannyen konstriksyon, ou kapab vin gete pour vwar lekel sa bann pli bon mason ki kapab antre dan ou lakonpannyen pour fer en diferans. Percy, mon annan en kestyon ki'n antre lo kote sa konpetisyon li menm li. Eski ou pe travay, parey ou'n dir, ou pe rod sponsor avek bann lakonpannyen konstriksyon. Me si i annan petet lakonpannyen konstriksyon ki anvi partner avek ou, fer partnership avek ou, pour ankadre sa bann zenn dan sa lekol vokasyonnel e menm osi partner avek ou dan sa proze pour sa konpetisyon. Egzakteman, Sylvie. Akoz lide i vast. Wi. Mwan menm, mwan konman en Percy Vidot endividyel, mon pa pou kapab fer li mwan tousel. E se pour kwa rezon mon pe met lide out there. Se ki prezan nou, avek bann diferan lorganizasyon, diferan minister, kree sa lorganizasyon petet ki nou pou asosye nou avek sa World Organization. Akoz sa bann zenn pa pou fer sa konpetisyon isi lokal. Lide se pour pli tar zot nou al pran par dan bann rezyonal, enternasyonal. OK? E sa dan li menm i pou motiv zenn. Me se sa dan menm la, kot bann lezot akter dan lasosyete, kontrakter, lezot enstitisyon, i devret santi zot fyer pour asosye zot lekor avek en tel progranm. E Percy, mon konnen letan pa tro dan nou faver, nou pe fer nou konversasyon ozordi, parey nou dir, nimero pour text i BZS 252 01 70, ou sinon, ou kapab donn nou en pti call lo 428 97 64, form par nou konversasyon pour ozordi bomaten. Percy in anmenn en proze ki apel PALS, Bridging the Gap, Strategic Plan pour 2019 ziska 2021. Petet akoz sa time frame, Percy? Time frame ki mon'n set, 2000, ziska 2019 ziska 2021, wi. 2025. 2025, eskiz, 2025, wi. OK. Time frame, 2025, wi. Time frame ki mon'n set, se ki mon'n donn apepre 5 an. Wi. Si mon byen. E mon santi ki si, konmsi dan bann term 6 mwan, 6 mwan dan en lannen, depi nou pou annan nou konbyen, 10 term, 10 term. E mon konnen pour dir, atraver sa time frame, nou pou'n kree ase lentere dan zenn ki pou'n take up sa progranm. E prezan sa i ava en self, ariv a en serten pwen. Se sa menm bann zenn ki'n pran par ladan, zot ki ava pran larelev pour fer en keksoz, en tel lide kontinyen marse. Ki apre, dousman, dousman, nou pou war, nou pe petet kree, parey nou pe dir, kree nou prop mendev lokal. E i ava kontinyen apre, dan lavenir, i ava keksoz ki ava reste konman en levennman nasyonal. Mon annan en kestyon ki antre ase enteresan, Percy, e sa dimoun in demann, i dir mwan demann ou, in view ki ou'n koz avek Minister Ledikasyon, zot in donn ou sipor, zot in garanti ki zot pou back up sa proze. Akoz ou pa apros lekol konstriksyon li menm li, partner avek lekol konstriksyon, e anmenn ou bann zenn pour ou zwenn avek bann zenn ki kot sa lekol, pour zot fer sa proze marse? Yes. Annefe, sa i en sizesyon ki Minis Valentin ti leve dan nou meeting. Me alafen di zour, i ti pe menm sizere. Petet nou ava annan en parti pour fer, en parti entegral pour fer avek SIT. Wi. OK? Me apre, se ki mon met devan li, se ki, ankor enn fwa, pour dir sa en enstitisyon ki mon anvi kree, i annan en diferans ant fason enplimante, parey ki SIT i enplimante. Wi. E son diferans, se ki mon ladan, se ki mon bann routin avek sa laspe lakademi ki pou ver at a very low. OK? E mon pou pe vreman, me selman si demen bomaten SIT i deside, i dir zot war son lenportans, zot war pour dir i depas petet zot fason lenplimantasyon. Wi. Petet why not? Petet i ava parey konman en, mon pa konnen, i ava parey konman primer, konmsi ou pe sot laklas. OK. So, ou vin dan sa fason aprann. E apre, dousman, dousman, si ou ganny sa posibilite, ou pas ou legzamen, ou ava al dan lot. OK, en linisyativ ki vreman enteresan. Mon annan dimoun ki enterese pour konnen, be, ki bor landrwa sa progranm pour, ouswa sa konpetisyon pour pran plas, Percy? Egzakteman. Se sa ki nou enn. Pour ou deza fini ganny bann dimoun enterese, parey mwan, bann mason pe ekout ou la, Percy, en? OK. Inisyalman, nou pe rod target pour nou fer premye konpetisyon, nou pe target zarden zanfan, old zarden zanfan. Mon pe al negosye avek bann partner ki an kestyon pour al rod en plas pour nou kapab fer li. Me a lavenir, se ki enn fwa ki Minister Lendistri pou'n aprouv, pou'n donn nou en landrwa dan Providence oubyen mon pa konnen kote, se la ki nou pou pe santre sa bann aktivite, sa bann keksoz ki pou ganny fer. En kestyon ki mwan mon ti anvi demann ou, Percy, ou pe koz lo montre bann zenn bann skills. Obviously, avan ler bann zenn i partisip dan sa konpetisyon, zot pou bezwen ganny bann skills, zot bezwen aprann le, parey ou'n dir, blok, fer miray, lir plan, et cetera, squaring, parey ou'n dir, tidiness, leveling, tousala, accurate measuring, tousala i pou bann konponan ki zot pou aprann, safety osi pou en kle ladan. Me par kont, kestyon petet ki mon pe demann ou, se, in view ki deza ou pe ganny difikilte, nou tou nou'n tande la, Minister Later i dir napa later, i annan difikilte pour donn later. Kestyon petet akoz ou pa konmans sa proze konpetisyon dan bann distrik, kot i annan bann landrwa ki bezwen ganny aranze, kot ou pran sa bann eleman, konponan sponsor ki ou pe gannyen, blok, siman, makadanm, ou enkorpor li pour petet baz sa konpetisyon, si i annan en bus stop ki devret ganny aranze dan distrik, nou pran distrik Glacis, nou toulede nou sorti Glacis. I annan en bus stop ki devret ganny fer dan distrik Glacis, ouswa en keksoz ki devret, en miray ki devret ganny aranze dan distrik Glacis. Kot sa konpetisyon i baze la e i ganny fer ki at the end of the day, sa materyo ki ou pe ganny sponsor avek sa lakonpannyen, i ganny deservi dan en bon fason e non pa zis ganny miray ki monte apre i kase pour en konpetisyon. Yeah. I annan de fason get li, sa ki ou pe propoze. I en bon linisyativ, parey ou pe dir, me selman pour lo labaz en konpetisyon. Wi. Par egzanp, ou pran, ou dizon, ou pran mwan 20 marmay, 20 zanfan la ki pe met, mon set, se moman en longer 3 met distans pour nou met kat ranze blok oter. OK? Me dan konteks pour nou kapab zize. Wi. I pa pou petet neseserman fasil pour ziri kapab ziz en tel. Me selman petet nou ava kapab met li dan en lot konteks, kot i ava ganny zize, baze lo, si pour fer en proze, oubyen petet, why not, si en group marmay ki'n sorti premye, dezyenm dan en tel konpetisyon, then zot kapab servi sa, nou kapab servi zot pour, be gete dan tel proze, dan tel distrik, then zot, nou a enplimant en tel proze baze anba sa tenm, sa lenstitisyon. E sa osi ankor i en lot keksoz. Mon annan dimoun ki lo Mahé, lo Praslin, La Digue pe demande, eski zot pou annan drwa partisip dan sa konpetisyon, eski ou pou petet lans sa progranm lo sa bann lezot zil? Definitivman. Si ou en Seselwa, ou form par sa. Ou kapab partisipe. Ou kapab partisipe. E progranm li menm li, lekol li menm li, eski petet ou pou annan bann letan kot ou pou mont Praslin, pou ankadre bann zenn ki lo Praslin, ousinon bann zenn ki lo La Digue? Yes. Akoz definitivman se ki avek letan, par egzanp, i pou en keksoz ki pou bezwen konmanse dabor. Avek letan, prezan bann dimoun ki pou'n ganny formen, menm atraver sa menm lenstitisyon, se zot a zot tour, prezan, why not petet demen en lot dimoun i deside li osi konmans en tel lenstitisyon lo Praslin, oubyen lo La Digue, e alafen di zour, i vin fer konpetisyon avek Mahé, ou pa zanmen konnen. Konpetisyon ant zil, Mahé, Praslin, nou, Praslin, La Digue, nou challenge zot, si Percy kapab fer son konpetisyon demare lo Mahé. Pourquoi pas, en, konpetisyon ase enteresan pour war bann mason Praslin ek La Digue avek Mahé pe batay kanmarad. Percy, any last words ou anvi share avek nou pour ozordi bomaten, konsernan ou proze Pals Bridging the Gap? Bridging the Gap. Ki vreman ou ti a kontan share avek bann dimoun, bann paran ki pe ekoute ozordi, ki petet i santi zot zanfan pa anvi al, pa ganny sa loportinite pour al dan pos-segonder, me i anvi antre dan en landrwa ki ankadre li pour li kapab ganny skills at the end of the day, pour li kapab ed son fanmir. Well, dabor, mon dir, mon byen kontan ou'n aksepte mon lenvitasyon pour mon vin isi pour met en tel lide de lavan. E mon konnen definitivman pour dir, pour mwan, i en vokasyon ki, akoz, dan letan konn dir, be, Percy, ou annan ase keksoz pour fer, ou pe al rod fer konmsi sa. Me selman, i ale, apre still, apre en serten letan, still, i retournen pour dir, be, konmsi i en keksoz ou bezwen fer. Me selman, mwan ki mon kapab dir ek bann paran, se ki, mon en Seselwa, mon santi, mon pa kontan koz lo negativite, tou dimoun i koz ozordi, lenfliyans, mon koz lo plito epanouisman. Annou rode ki mannyer nou pou anpese ki sa bann lezot keksoz ki nou pa le koz lo la i arive. OK? So, mwan ki mon pe dir, annou konmans li, annou ganny tou bann dimoun ki pe ekout mwan, ki zot santi viabilite en tel proze, join avek mwan, annou fer li marse, pour ki demen bomaten, nou ava fyer, letan nou a get li 5 an down the line, nou ava fyer sa ki nou'n achieve, e mon konnen pour dir enn fwa ki nou pe, i pou annan en retonbe ekonomik lo pei, kot enn fwa ki nou pou nou redwir lakantite etranze dan pei, nou pou war nou pe, lakantite larzan ki pe kit pei i a redwir, zanfan i ava pe kapab war zot dan landrwa kot zot pe kapab demontre zot skills e anmenmtan prodwir pour pei. E keksoz i ava mars byen. A vwala, e dernyen kestyon, mon krwar ki mon pou demann ou, Percy, eski i annan en nimero ki petet si i annan paran ousinon bann dimoun ki enterese pour form par sa proze, pour form par sa konpetisyon, ki mannyer zot kapab ganny kontak avek ou? OK, mon nimero i 51 34 96. 51 34 96. 96. Wi. E sa pour lemoman, i pou sa nimero ki mon pou pe servi pour nou pou kapab set son platform. Wi. Me obviously, apre ki letan keksoz i pou'n bouze, then i ava annan, akoz we think big, i pou annan son dimoun petet ki pou petet take up sa bann, pou pran bann ransennyman, wi, lo kote administratif. Administratif, wi. Yes. Eski i annan email address osi ki zot kapab servi pou donnen? Yes. Email address i palsenterprise@gmail.com. palsenterprise@gmail.com, Pals Enterprise, PALS, palsenterprise@gmail.com, ou sinon, ou kapab donn Percy en call lo 2 51 34 96, e parey in dir, Pals Bridging the Gap, e sa i pou en vocational school kot pou donn en pe bann skills bann zelev, bann zanfan ki petet i santi zot pa pe meet kriter pou antre dan pos segonder, me zot bezwen lankadreman, e apre tou, lo kote lendistri konstriksyon, mon krwar Percy pou agree avek mwan, nou bezwen maksimonm Seselwa pou fer marse sa lendistri. Bann kontrakter, zot menm zot ki'n koze, ki'n dir i annan en nesesite pou sa. So, poukwa pa zwenn ansanm, fer en proze marse tel konman parey nou'n vwar la, Pals Bridging the Gap. Percy, mon a dir ou mersi pou vini bomaten. Avek plezir. Ti en plezir. E pou ou ki'n ekout topik konversasyon ozordi, fodre espere ou'n ganny sans pou aprann keksoz nouvo. Nou pran